Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari 3, 17 hari bulan 1. Begulai enggau aku Bumawian kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Pemangku Raja Pahang Tengku Hazanal Ibrahim Alam Shah Ibni Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bisi datai nguluk pengerami makai lemai ba sebuah util ke Tebilang ba Kuching malam tadi. Dulu agi hari nya, ba pengerami tu, pemangku Raja Pahang mega bisi betemu enggau Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ba bilik util nya sebedau pengerami makai lemai nya belabuh dipejalaika. Pengerami makai lemai tu mega digulu bala sapit Premier Sarawak iya nya Datuk Amar Douglas Uggah Embas, Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan enggau Datuk Amar Doktor Sim Kui Hian sereta bala menteri enggau sapit menteri ke bukai. Pengerami ke diatur perintah menua tu mega udah mandangka mayuh bengkah persembahan baka tanda ari raban bangsa ba menua Sarawak, pengawa belagu ari retis menua tempu enggau mandangka main muzik asal enggau moden. 83,852 iku nembiak sekula ari serata Sarawak udah dipilih enggau ngulu program Susu Sekolah PSS ke diatur Opis Menteri Pelajar ungkup sesi persekolahan 2023-2024. Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke penerang tauka data ari Opis Pelajar menua tu iya nya endang nitihka kriteria ke udah ditetapka. Ku iya madah kriteria nembiak ke dipilih enggau program tu iya nya nembiak sekula primary ti ngerikodka penyampau penatai pemisi ruang bilik ninting bulan 1,169 ringgit tauka kurang ari nya iya nya 310 ringgit per kapita. Iya mansutka jaku nya lebuh ti bejadika pengerami Hari Susu Sekolah Sedunya Renggat Borneo Zon 2 Sabah enggau Zon 3 Sarawak ba Kuching sehari tu tadi. Teks jaku iya dibacha Menteri Pelajar, Inovasi enggau Pemansang Pengelandik Datuk Seri Roland Sagah Wee Inn. Datuk Patinggi Abang Johari madahka ngirup ai susu amat manah ke pengerai kelebih agi ari sukut nutrisi enggau biokimia ti ulih mantu ngangkatka pengetan tubuh ti bikun nembiak lebuh ti ngelaban sebarang penyakit kelimpah ari nyamin pengerai fizikal enggau mental sida. Lalau notifikasi penerang diri ke Pantis enggau Lalau Pegawai Perlindungan Data antara tujuh batang perkara ti deka ditumbuhka ba baruh Akta Perlindungan Data Peribadi 2010, Akta 709, kena nentuka atur nya seriris enggau polisi sereta ulih nyaga penerang diri mensia mayuh ari ke Pantis. Menteri Digital Gobind Singh Deo madahka garis lalau ti lebih komprehensif deka ditumbuhka Opis Nyaga Penerang Diri, JPDP, begempung enggau Opis Pesuruhjaya Perlindungan Data Peribadi, PDP, sereta Futurise Sendirian Berhad setipak enggau pemansang teknologi kemaya hari. Ku iya madah siti ari batang pekara ti udah dibantaika opis nya iya nya berundingka chara ti engkeman kena nentuka organisasi ba opis menteri ulih nyeliahka penerang diri ari ti pantis ke alai pekara tu mega benung diperatika kelimpah ari numpu ngagai sekeda pekara bukai. Iya mansutka jaku nya ba pengawa nyain sempeka pemereti ati MOU antara PDP enggau Futurise Sendirian Berhad Putrajaya kemari. MOU nya disain Direktor Jeneral JPDP ke mega Pesuruhjaya PDP Profesor Doktor Muhammad Nazri Kama enggau Kepala Pemesai Eksekutif Futurise Rosihan Zain Baharudin ke alai pengawa tu udah dikemataka Gobind sereta Ketuai Sekretari Opis Menteri Digital Datuk Rozi Mat Saad. Gobind madahka Futurise ngembuan pengelandik sereta ulih mantu Opis PDP numbuhka garis lalau tu ulih nitihka standard sereta komprehensif kelimpah ari ngangkatka pemanah sistem nyaga penerang diri ti udah ditumbuhka ba taun 2015 suba. Opis Suruhanjaya Komunikasi enggau Multimedia Malaysia SKMM dikarap ulih beratika tiap palan ekonomi digital PEDI ngambika fokus ngagai pengawa ngembing raban orang dagang kelebih agi orang dagang mikro ari kandang menua pesisir ngambika ngena teknologi digital lebuh ti bejalaika pengawa dagang sida. Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi Menua Sarawak Datuk Seri Julaihi Narawi madahka atur nya seriris enggau aspirasi Pelan Tindakan Ekonomi Digital Sarawak 2030. Perengka guna enggau bungkur arus internet ke majak nambah, petugas PEDI mega ngembuan tanggungpengawa mai ubah ngagai mensia mayuh ba menua tu ngambika sama-sama ulih ngasaika pemansang ekonomi digital. Iya mansutka jaku nya lebuh ti bejadika sesi licha bekaul enggau penumbuh 23 PEDI ke baru ungkup menua Sarawak ba Kuching ti ngujungka Sarawak diatu ngembuan 133 buah PEDI. Palan berubat dialisis ba Klinik Pengerai KK Selangau ke dipegai Hospital Sibu deka dibuka tengah tahun tu kena ngemudahka pengawa berubat ungkup rakyat ke diau ba kandang menua pesisir. Sapit Menteri Pengerai Datuk Lukanisman Awang Sauni madahka pengawa muka palan dialisis tu ianya siti ari pengeran perintah ti deka bantu rakyat ba kandang menua pesisir ngasai ke perengka guna ke sama baka ba kandang mengeri. Ku iya madah naka kediatu semina 6 unit mesin aja deka dipasang, taja pia jemah ila mesin tu deka ditambah ngagai 13 unit nitih ke kapasiti palan perubatnya. Ia melabak ke palan berubat dialisis tu deka belabuh dibuka ba tengah tahun tu serta pengawa ngulih ke 6 unit mesin dialisisnya mega benung dipejalaika. Pengawa muka palan berubat dialisis tu ianya sebagi ari siti inisiatif perintah kena mantu rakyat ba kandang menua pesisir tebal lagi ngelama tu sidak nadai kala ngasai ke berubat dialisis kelebih lagi ba menua pesisir ngau ulu sungai. Ia maksud ke jakunya ngagai pengarang berita pengudah nemuai jelajah Borneo tahun 2024 siri 2 ba Selangau kemari. Sama bisi enggau ianya Kaban Parlimen Selangau Edwin Banta serta pemesai ba Upis Pengerai di Bagi Menua Sibu Dr. Teh Jo Hun. 36,426 itik kompaun kemungkur penyampau lebih 18 juta ringgit sudah dikeluar ke bas pemanjai tahun yang kemari ianya hasil ari pengawak meresa titi pejalai ke Raban Penerian Adat ngena Akta Pemusnahan Serangga Pembawa Penyakit APSPP 1975 kena nagang penyakit denggi ari ti majak nyadi. Direktur Jeneral Upis Pengerai Datuk Dr. Muhammad Razi Abu Hassan madah ke bak timpuh ke sebaka BC 4,264 itik kes mega udah diregister bak court lalu hari penyampaunya 911 itik kes udah ditetap ke salah ti mungkur penyampau hukum ianya 2,349,950 ringgit. Bak timpuh bulan 12 saja, BC 2,470 itik kompaun kemungkur penyampau 1.2 juta ringgit udah dikeluarkan ngau pukul rata 500 ringgit ke tiap itik kompaun. Hari penyampau kompaunnya 426 itik kes udah diregister bak court alai diterit ke atur tingayan ke 48 itik kes udah ditetap ke salah bak court ti mungkur penyampau hukum 188,550 ringgit pihak kuya berjakuk bak semengkah penerang berita kemari. Berbangunnya yang madah ke bisik 112,455 iti notis ngelanggar atur udah dikeluar ke hasil ari pengawak meresa ngagai 246,982 buah premis ngena atur penyaga hasil semakau PPKHT 2004 lalu 63,039 iti kompaun udah ditawar ke rega ti mungkur penyampau lebih 16 juta ringgit. Hasil dari pengawak nerit ke adat ngena Akta Makanan 1983, bisik 104,925 buah palan dur makai udah diperesa, lalu 2,242 buah hari palannya udah diasuh tutup sementara. Ku yang madah atur ting asuh nutup sementara palan dur makainya dipejalai ke Upis Menteri Pengerai KKM bak baru Seksyen 11, Akta Pemakanan 1983 ngambil ke orang ti nyedia ke pemakai ngagai mensia mayuhnya seruran ngemerat ke pemersi premis sida. Ia madah ke Upis Menteri semampai berarti ke pengelantar rakyat bak menua tu nyengkau menerit ke atur bak perkara undang-undang pengerai kena nyaga pengerai rakyat. Projek ngadu ke gelanggang bola keranjang bak Kampung Asyakirin Fasa 1 Bintulu sudah dikemendar ke bak baruh projek transformasi menua pesisir RTP Dun Tanjung Batu. Projek tu disadang dekat belabuh di pejalai ke endak lama lagi. Kaban Kaunsil Negeri Tanjung Batu Johnny Pang madah ke projeknya dikemenarkan ngena agian belanja ke diungkup ke bak baruh RTP tahun tu. Basketball court just now because it's quite old, and then you see there's no nothing there, you cannot do anything. So kami naik taraf untuk belia boleh main bermain lah semua orang yang suka enggak apa di sana. Ia maksud kejakutnya ngagai pengarang berita lebuh ngabas gaya gelanggang bola keranjang Kampung Asyakirin bak Bintulu pagi tadi. Ia megamadah dekat ngemenar ke peminta ahli sekolahnya tidak dekat ngangkat ke pemanah Padang Nur Bergempuru ngau ngadu ke perabung tadi ke Hikmah Kampung Asyarikin fasa satunya. Johnny ngarap ke projeknya dekat merik pengelantang ngagai lebih 143 ikut nembiak serta bala pengajar bak sekolahnya. Empat ikut orang dianjung berubat ngagai hospital pengudah kereta bangsa four-wheel drive ke di tepan sidak belantak engau sebuah lori tingundan sawit bak simpang Bakun, Jalai Bintulu Miri, Tumu pagi tadi. Bila operasi bomba Sarawak madah ke sidak yang nerima kangau berkaul ngau penuh satu urang pukul 6.12 minit pagi. Empat iku sida tu nyengkaum siku indu ti udah tuai umur enggau siku anak mit lelaki dikeluarka orang ti ngetu ba palan penusah nya nyadi seraya ke nganti penatai raban bomba. Semua sida tu diperubatka dulu sebedau dianjung ngagai Sepital Bintulu ngambi diperesa enggau silik lalu lelaki ke deriba luri nya ditetapka nadai bakal. Kontijen Zon Utara mujur nyadi champion ba main karate ba Pekit Lumba enggau Main Sarawak Suksar Ketiga Sibu taun 2023 ke diatur ba Palan Lumba enggau Main Komuniti Azman Hashim, Sibu Jaya, kemari. Tim Karate Zon Utara udah mujur ngulihka tujuh iti midul mas, lima pirak enggau lapan iti midul engkeraju, lalu Zon Tengah bulih tiga iti midul mas, lima pirak enggau 12 iti midul engkeraju. Nangkan ke Zon Selatan mujur ngulihka dua iti midul mas, tiga pirak enggau empat iti midul engkeraju, lalu Zon Barat nadai bulih sebarang midul. Main karate tu diatur dalam pengelama 2 hari belabuh hari 15 nyentuk ke 16 hari bulan 1 taun 2024 nyerangkum 12 iti kategori ti dipekitka, iya nya empat iti kategori dipelabanka ba hari keterubah lalu lapan iti kategori dipelabanka ba hari kedua. Direktor Kaunsil Lumba enggau Main Menua Sarawak, Awang Putra Yusri Awang Rizwan madahka, main karate ke diatur ba Suksar 3 tu dikena ngiga atlet ke baru nyadika pengari ngagai menua Sarawak ba Sukma ke-21 ke diatur kena bulan 8 tu ila. Iya bisi benar pengarap ngagai atlet-atlet karate Sarawak ulih besemekih sereta ngulihka midul ba Sukma nya ila. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu ari sungai ke tasik Palestin deka merdeka. Nyadi ngau aku Bumawin madah ke diri mupuk dulu.